Pa tu, kera tuma un tempu kòrtiku ku bo di deseá tambe nos kuidadornan, nos hendenan ku ta bezig ku kuido di nos grandinan tambe, no solamente esnan ku tin trastorno neurokognitivo, pero tambe nos grandinan en general, pa tin un para un tiki ketu na e dia festivo aki i reflekshoná ariba e kondukta di nos mes i tambe e opservashonnan ku nos ta hasi rondó di nos. Ta asina kinan ku no ta tur hende ta meskos. Nos no mester kere ku tur hende ta hasi e kos manera ku ta duna e kuido nesesario na un manera optimal. Ok? Nos yun ta perfekto. Pero si nos mi tabata kier a trese e mensahe tambe aki den mi mensahe awe mi tabata kier a trese un meskla di alegria i tambe enfatisá e strèsnan i anhelo pa tradishonnan ku talves ya no ta parse posibel mas. E dianan festivo i sigur e dianan di fin di aña por trese un meskla di alegria, strès i anhelo pa tradishonnan ku talves ya no ta parse posibel. Na e kuidador ku ta eksperensiá e dianan aki komo un peso en bes di dianan festivo, aki ta sigui algun konseho pa por hasi e dianan di fiesta aki mas manehabel i signifikante komo kuidador. Nos mester kuminsá ku e parti ku nos ta kustumbrá kuné, ta e tradishon. Ya ku mester kuminsá un kaminda pa por pensa kon pa duna un pa duna un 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 bo por bisa un un tip pa por anda ku e pa den e kuido pa un persona ku tin un trastorno neurokognitivo òf un persona ku ta ku ya eigenlijk no ta apto mas pa hasi sierto funshonamentu mas den su bida diario. Pa esaki nos mester kuminsá pensa ariba di kuminsá kibra un tradishon. Ta difísil pa sigui ku un tradishon si bo sa ku e no ta traha. Ok? E tradishon no, nos mester kuminsá pensa di kibra ku tradishon eksistente i kuminsá un tradishon nobo komo kuidador di un ser kerí. E tradishon nobo aki por sentralisá su mes rondó di kiko abo mes por komo kuidador en bes di enfoká ariba kosnan ku bo no por ku bo no por mas. Kòrda bon, bo ser kerí ta di un otro époka ku abo ta den.